Оғожи тер кирияды кытта оғожон үйере көрсөлдер. Бүйін келнерге сонтартан ыл жыттар кәлбиттер. Керейкеден Альбина Прокопиева көгіләнтерие көрсөйті қағысты түгілін ұйтылар. Ыл жыттар оғо библиотекеді әбесе 6-го керейеті көхті ғытша дария кірбашапкені онна сұрналыз тұскуана. Кыргыттар олардың араан арын кепсетен сүбе соргу бердилер. Үшіге интересіне олысыл бәй білім, бәйін профессия бұны жүріп, талынан ұлығығын, тұрығын. Қандығы? Біраз болықым бағығын. Той бұқойдағы жие кіргенге ETG көмілті кейінігер. Улыс бондадың көмілдіне берілі біт, 2-10 бәйлен теплицаларғыр үйнәй арағын олырды бұттар. Оны күтті ұғы күтір ұлаған еттер берілен олыс туғалығы туралар. Маннар бус, перес, онна бир улахан теплиссе бар тоорсу. Утун баллана ке хай кутабыт. Оголор бәйлер куталлар, группандан 4 группа бар. 4 группа бәйлер эппетнестәк бары бидди теплисселәхтер. Бу сайын кийинге уурастыр, насос саңардылыбыт, сыннанар түлгәләр тупсарылыбыттар, улахан субойдун нүктәрилибит, онна бир олоро корпус өрөмөнөн бүтте. Бир корпус бут ремонтланна, ремонтланна бүтте. Тутты бұд, әтерге дұлыттан қысты бұд, әтенге ағарені біттен әрене біт. Атак, үлелер бара тұралар, қыра-қырылан сұйдамдық бара неге біт. Онды күрдің территория бұдын, саңардар бұғытынан ғаңа скамейкалары, ұрыққы складтыр бартын көтерем мет, неделай кеті үсті тақсым мұд, уборка территории демет. Оңыр бұппуд әзіліненің территории, бартың көтерілері көтербіппуд, хаңардары бартың хаңарды ұппуд. Оғы сайдар, үлі барар, олық, салғанар. Тосқуана Барухова Кавилянова, Сахатлинеті Сунтар.